Bienvenidos! Welcome everybody! In today's video, I have a list of cooking verbs in Spanish and a sentence as an example. Let's begin. Almorzar. Almorzar means to eat lunch. Me gusta almorzar una ensalada en el trabajo. Me gusta almorzar una ensalada en el trabajo. I like to eat a salad for lunch at work. amasar Amasar means to knead. Hay que amasar la masa del pan durante unos minutos. Hay que amasar la masa del pan durante unos minutos. You have to knead the bread though for a few minutes. asar Asar means to grill. Prefiero asar la carne en lugar de freírla. Prefiero asar la carne en lugar de freírla. I prefer to grill the meat instead of frying it. Batir. Batir. To beat or whip. Voy a batir los huevos para el pastel. Voy a batir los huevos para el pastel. I'm going to beat the eggs for the cake. Beber. Beber. To drink. Me gusta beber té de hierbas antes de dormir Me gusta beber té de hierbas antes de dormir I like to drink herbal tea before sleeping Calentar Calentar to heat up Vamos a calentar el agua para preparar té Vamos a calentar el agua para preparar té We're going to heat up the water to make tea Cocer Cocer means to cook, but it can be in general. Tienes que cocer las papas en agua caliente durante 20 minutos. Tienes que cocer las papas en agua caliente durante 20 minutos. You have to cook the potatoes in hot water for 20 minutes. Cocinar. Cocinar means to cook. Me encanta cocinar. Comida mexicana. Me encanta cocinar comida mexicana. I love to cook Mexican food. Comer. Comer. To eat. Me gusta comer sushi en el restaurante japonés. Me gusta comer sushi en el restaurante japonés. I like to eat sushi at the Japanese restaurant. Cortar. Cortar. To cut. Las cebollas se deben cortar en trozos pequeños. Las cebollas se deben cortar en trozos pequeños. The onions should be cut into small pieces. Cenar. Cenar means to eat dinner. Hoy vamos a cenar en casa de mis padres. Hoy vamos a cenar en casa de mis padres. Today we're going to eat dinner at my parents' house. Desayunar. Desayunar is to eat breakfast. Siempre desayuno huevos con tocino. Siempre desayuno huevos con tocino. I always eat eggs with bacon for breakfast. Descongelar. Descongelar means to defrost. Tienes que descongelar la carne antes de cocinarla. Tienes que descongelar la carne antes de cocinarla. You have to defrost the meat before cooking it. Dorar. Dorar to brown. Tienes que dorar la carne antes de cocinarla en la olla. Tienes que dorar la carne antes de cocinarla en la olla. You have to brown the meat before cooking it in the pot. Enfriar. Enfriar. To chill. Tienes que enfriar la bebida antes de servirla. Tienes que enfriar la bebida antes de servirla. You have to chill the drink before serving it. Freir. Freir. To deep fry. No me gusta freír los alimentos porque son muy grasosos. No me gusta freír los alimentos porque son muy grasosos. I don't like to deep fry foods because they're too greasy. Glaciar. Glaciar. To glaze. Se puede glaciar el jamón con miel y mostaza. Se puede glaciar el jamón con miel y mostaza. You can glaze the ham with honey and mustard. Guisar. Guisar to stew or it can also mean to cook in general. Voy a guisar el pollo con verduras. Voy a guisar el pollo con verduras. I'm going to stew the chicken with vegetables. Hervir. Hervir to boil. El agua Tiene que hervir antes de agregar la pasta. El agua tiene que hervir antes de agregar la pasta. The water has to boil before adding the pasta. Hornear. Hornear. To bake. Hay que hornear el pan durante una hora. Hay que hornear el pan durante una hora. You have to bake the bread for one hour. Masticar. Masticar to chew. Tienes que masticar bien la comida antes de tragarla. Tienes que masticar bien la comida antes de tragarla. You have to chew the food well before swallowing it. Marinar. Marinar to marinate. Hay que marinar el pollo durante toda la noche. Hay que marinar el pollo durante toda la noche. You have to marinate the chicken overnight. Mezclar. Mezclar. To mix or to toss. Tienes que mezclar los ingredientes bien para hacer la masa. Tienes que mezclar los ingredientes bien para hacer la masa. You have to mix the ingredients well to make the dough. Picar. Picar. To chop or to mince. Hay que picar los ajos finamente. Hay que picar los ajos finamente. You have to chop the garlic finely. Precalentar. Precalentar. To preheat. Hay que precalentar el horno antes de hornear el pastel. Hay que precalentar el horno antes de hornear el pastel. You have to preheat the oven before baking the cake. Probar. Probar to taste. Tienes que probar la salsa antes de servirla. Tienes que probar la salsa antes antes de servirla, you have to taste the sauce before serving it. Quemar. Quemar. To burn. No hay que quemar las galletas en el horno. No hay que quemar las galletas en el horno. You shouldn't burn the cookies in the oven. Recalentar. Recalentar. To reheat. Vamos a recalentar la sopa en el microondas. Vamos a recalentar la sopa en el microondas. We're going to reheat the soup in the microwave. Reducir. Reducir to reduce. Tienes que reducir la salsa a fuego lento. Tienes que reducir la salsa a fuego lento. You have to reduce the sauce over low heat. Rebanar. Rebanar. To slice. Las manzanas se deben rebanar antes de hacer el pastel. Las manzanas se deben rebanar antes de hacer el pastel. The apples should be sliced before making the cake. Saltear. Saltear. To saute. Primero tienes que saltear los champiñones. Primero tienes que saltear los champiñones. First you have to saute the mushrooms. Sazonar. Sazonar to season. Hay que sazonar la carne con sal y pimienta antes de cocinarla. Hay que sazonar la carne con sal y pimienta antes de cocinarla. You have to season the meat with salt and pepper before cooking it. Servir. Servir to serve. Voy a servir la comida en la mesa. Voy a servir la comida en la mesa. I'm going to serve the food on the table. Tostar. Tostar to toast. Tienes que tostar el pan. Antes de hacer el sándwich. Tienes que tostar el pan antes de hacer el sándwich. You have to toast the bread before making the sandwich. Verter. Verter. To pour. Tienes que verter el aceite en la sartén caliente. Tienes que verter el aceite en la sartén caliente. You have to pour the oil into the hot pan. I hope this video was useful and that you were able to learn cooking vocabulary as well. To keep learning Spanish, go watch this video next. Muchas gracias.